Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Ja Eesti võimas surve etu. Oi, milline võimalus, kas saame veel? Ei, vastane peksab pallit taas, auti. Pallimaist korral jokutab. Mis ta teeb seal? Sinov viskab ise kiire Audi. Eesti läheb taas. Mõõda parema tärn. Sinov saab palli tagasi. Kulbet. Alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami rendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere ja ilusat uut algavat jalgpalliaastat. Teist aastat järjest avame Premium Liiga hooaja ja üldse kogu selle Eesti jalgpalli hooaja ja sellises studioformaadis oleme siin Ale Kokk Areenal, et siis sümboolselt kogu see jalgpalliaasta käima lükata. Oli see alles detsembri kuu, kui möödunud hooaeg lõppu sai, väga vinge lahinguga sai, kui omavahel siis vastamise oli tiitli lahingus Levadia Flora, toona võitis Levadia selle tiitli üle mitme aasta. Ja täna siis hakkame natukene vaatama ja juba mõtlema selle peale, mis meid uuest nädalast ees ootab, kui Premium Liiga märtsi kuuga käima läheb. Täna on meil siin selline formaat, et vaatame iga klubi kohta tutvustavaid videosid ja seejärel arutame jalgpalli ekspertidega, mida on klubid talve jooksul teinud ja mis seisus keegi sellele uuele jalgpalli aastal vastu lähevad. Täna on meil siin stuudias Eesti jalgpalliliidu juhatuse liige ja endine koondislane Marek Lemsalu. Tere! Tere! Ja jalgpallitreener Eesti jalgpalliliidu akadeemia juht Marko Leelav. Tere! Kui me oleme vaadanud seda, kuidas on klubid siis talvel tegutsenud ja millise seisu pealt need vastu lähevad, siis täna mõistagi saate teises pooles ootab meid ka väga suur maiuspala, ootab karikavõistluste veerandfinaalide loosimine, kus siis selgub lõpuks, kes saab omale millise vastase. Ja see on eelkõige väga oluline põhjusel, et ei ole veel teada,
kes on kolmas klubi, kes selle hooajal Euroopas Eestit esindama hakkab. On selge see, et Levadia mängib Euroopas, on selge see, et Flora mängib Euroopas, aga kas see kolmas klubi on see Paide, on see Nõmme Kalju või on see keegi teine, see sõltub väga palju sellest, mida näitab meile loosimine. Ja mõistagi on see kõik jutt, mida me siin vestma hakkame, väga hea sissejuhatus üldse ka kõikidele jalgpallisõpradele, on hea võimalus end kurssi viia, mis on talvel tehtud ja mine tea, võib-olla isegi Premium Liiga Coolbet Fantasy meeskonna koostamiseks saate mõned head nipid või mõtted, nii et vaatame nüüd väikest tutvustavad klippi, et aimu saada, kes meil üldse sel hooajal Premium Liigas mängivad. Sellised emotsioonid siis natukene, mis meid on ees ootamas, kahtlemata ootame sama intrigeerivat ja tulist hooaega, nagu oli mullune ja nii nagu ikka Premium Liigas siis 10 klubi ja hakkame vaikselt siit tasapisi minema. See hooaeg näeb ette, et mängivad kõik 10 klubi omavahel siis 4 korda läbi, kokku 36 vooru ja selle lõpuks siis novembrikuus selgub, kes tuleb Eesti meistriks. Aga esimene klubi, kes on sel aastal nüüd Premium Liigas, on Tallinna Kalev ja Tallinna Kalev jõudis siia natukene keerdkäik kõikude järel, nii et vaatame, kuidas Tallinna Kalev Premium Liigasse oma koha sai. Kalev pole teinud saladust, et nad ihkevad palli täiesti kõrgeimal tasemel. Anda võimalus enda noortele ja katsuda rammu Eesti parimatega on olnud nende suur soov. Esiliigas Maardu vastu mõru pilli alla neelanud Kalev sai viimasel hetkel sellelt samalt Maardult magusa konfeki, et nüüd tõestada, et oma šanssi oldi väärt algusest saadik. Üllatuslikult sülle kukkunud võimalus on klubile kahtlemata suur katsumus. Samas olukorras, kus sul on selg vastu seina ja kus sul pole midagi kaotada, on hea võimalus oma vastaseid üllatada. Kas meeskond peab Premium Liiga tasemele vastu, seda näitab vaid aeg. Ent on kindel, et väärt karastuse saavad mitmed kalevlased. Aeg sangarite esile tõusuks on soodne. Väravate löömise pärast ilmselt ülearu muretseda ei tule. Sest kui sul on liiga uustulnukkona vastaseid kollitamas nii Ats Purje kui ka Hannes Anier, jõuab pead vaevata ilmselt muude küsimuste üle. No nii, Tallinna Kalev sai siis omale Premium Liiga koha tänu sellele, et Maardu linnameeskond, kes neid tegelikult eelmise hooaja lõpus esiliigas edestas ja esikoha endale napsas, otsustas tippjalgpallist loobuda ja Kalev sai siis selle otsuse, et nendel on võimalik Premium Liigas mängida kõigest 3 nädalat enne hooaja algust. No Marek, kui keeruline on tulla sellise seisu pealt Premium Liigasse kõrgliigasse mängima, kui sa 3 nädalat on aega selleks valmistada. Ma arvan, et see on ära ütlemata keeruline ja Joel Lindpere ju kommenteeris ka seda olukorda tegelikult, et kui sa valmistud just kui nagu esiliigas mängima ja siis äkki, et oi, et tule mängi kõrgliigas ja kõrgliigas mängimine ei ole siiski sama, mis esiliigas ja nad on püüdnud siin vastavalt siis kiiresti käituda ja proovivad ka lisajõude veel juurde saada, aga selgelt on see keeruline, nii et ma arvan, et nad peavad kuidagi nende oma jõududega ja no mõningad täiendused on neil juures nii kui nii, eks ju, et peavad selle vähemalt poole hooajani kuidagi adekvaatselt läbi vedama, et siis võibolla saab nagu jõudu juurde tuua. No võibolla nagu nii palju, et
et selle komplekteerituse või mängijate leidmisega on raskem, aga ütleme treenerite puhul või ettevalmistumisega hooajaks, kas esiliiga või premiumliiga, et siis see ettevalmistus ikkagi peaks olema ju samasugune, et sa ei saa ju ettevalmistust ka teha ju esiliiga jaoks ühtemoodi ja premiumliiga jaoks teistmoodi, et võibolla ta oleks hakkanud varem suurtamate mahtudega, aga pigem on seal ikkagi väiksed küsimärgid õhus. No see, et premiumliigas jätkatakse, tähendab seda, et me näeme kõrgliigas tagasi ka Ats Purje, et Eesti koondise legendi. Nüüd pärast seda, kui tulis otsus, et Kalev jätkab kõrgliigas, liitus klubiga ja uuesti ka Anne Sanier. Kas meil on olnud üldse liigas võibolla sellist uus tulnukat, kellel on seda võrd kõva ründe tuua? Jah, väga hea kogemus ja ütleme, et mõlemad on ju mänginud rahvusvahelisel tasemel, on löönud ikkagi palju väravaid ja tegelikult kui võtta siin sellest esialgset kooslust, mis Kalevil on, et ega neil igas liinis on sellised mängijad olemas, et siin keskväljalega veel juurde panna Kaljuma ja keskkaitses Tamberg võibolla, siis Anijär ja Purje ikkagi ees, ütleme, nad peaksid siis ikkagi igale võistkonnale kaitseliinile ikkagi sellist peavalu valmistama, et päris nii ei ole, et seal arvatakse, et Tallinna Kalev on outsider, aga ma arvan, et nende meeste kogemus ja see tahe just ennast tõestada Kaleviga, see on neil olemas. No, Marek, kuidas sulle tundub, et seal osa mängijatel ongi tõesti seda varasemat premiumliiga kogemust on ka all 2 aastat tagasi, nad kõrgliigas mängisid, nüüd veel siin värskelt loetud päevad tagasi toodi omal üks Ukraina keskaitse ka juurde. Kuidas sulle see Kalevi komplekteeritus tundub, et suudavad nad premiumliigas toime tulla? No kindlasti see 2 aasta tagune karastus aitab selgelt ja kui nüüd Marko juba mainis, et Kaljume siin tuleb juurde ja no Lauri koht on ka veel võibolla tuleb ikkagi tagasi Lääsoome ära, et siis on kindlasti nagu võrreldes ütleme siin oma nii-öelda potentsiaalse konkurentidega, et Pärnu ja Kuressaare näiteks ja no võibolla isegi Tammeka nagu, et nad võivad täitsa nagu mängida, aga ma eeldan, et nad peaksid nagu hakkama saada, aga mina vana kaitsemehene ütlen kohe ära, et mäng hakkab alati kaitsest, et see, et sul on väga head ründajad, see ei aita nagu selles mõttes, et kui sa nad pead väga palju kaitsetööd tagasi tegema, et siis nad selleks, et väravad lüüa, nad pead jälle sinna üles jõudma, nii et nad pead leidma ikkagi sellise kesktee, et ja ideaalis, et nad ei hakkaks nüüd liiga palju seal oma poole peal ainult mängima, ütleme siin tugevate meeskondade vastu see oht on ja siis ei pruugi see Atspurja ja Anieri nagu see võimsus nagu nii-öelda maksusele saada. No Kalev sai selle võimaluse tänu sellele, et Maardu langes ära, kellel oli siis selliseid, ütleme, et organisatoorseid probleeme. Kalevit veavad Eesti koondise legendid. Ragnar Klavan on klubi president, Aivar Anniste väga palju koondises mänginud, on üks peatreeneritest ja Joel Lindpere, samuti koondise legend, on seda asja spordidirektorina juhtimas. Kas see, et seal on nii kogenud mehelt, annab sellise kindluse, et Kalev tuleb toime ja leiab lahendused? No jah, et ütleme, et selline taustajõud on olemas, samas otsuseid tehakse nagu ikkagi väljaku peal ja mäng algab ju sealt ja ma arvan, et Kalev jaoks saab kindlasti olema tähtis suvine ülemineku periood, et kui neil praegu ikkagi nagu ütleme, et selle mängijate komplekteeritusega, mitte nad nüüd ei jäänud hiljaks, vaid ka napsati eest ära, siis osad mängijad, siis ma arvan, et ikkagi ja need nimed, keda sa ette lugesid, et selline jalgpalline taust ja seal on ka rahvusvaheline taust, et kuidas komplekteerida ja kuidas seda ütleme, et klubiliselt nagu hästi toime tulla kõrgliigas, ma arvan, et see on neil olemas ja nad saavad sellele nad saavad ka toetuda. No sarnaselt Kalevile sai ootamatu võimaluse premiumliigas jätkamiseks ka Pärnu Vaprus, vaatame väikest klippi nende tegemistest. Premium liiga päike loojus möödunud aasta lõpus Pärnu lahte ja Vapper Karu suikus talve õnne. Puhkepaus jäi aga üürikeseks, sest jõuluvalgus hakkas Pärnu rannastaadioni kohal õige pea paistma. Elu mängis ette võimaluse, mida ei saanud käest lasta. Ja Vaprusel on tõsi taga, et oma arvukatele toetajatele end õppimisvõimelisena tõestada. Kuigi lahkujate nimekiri on pikk, siis täiendustega pole tagasi hoitud. Kevin Kauber, Sander Sinilaid, Martin Kase ja Kristjan Kask kodumaiste näidetena. Toodud on kuhjaga premiumliiga kogemust ja uus peatreener, kes on näidanud, et automaadivalanguta tema hoolealused platsilt ei lahku. See on saripäästjana tuntud Dmitris Kalašnikovsi 5. võimalus premiumliigas.
kas mees püsib ülesannete kõrgusel ja juhatab pärnakad vastu ka Premium Liiga 2023. aasta hooajale. No, Dmitris Kalašnikovs viiendat klubi väga lühikes aja jooksul Premium Liigas tüürimas. Seni on ta hooaja ettevalmistuse saanud teha ainult Narva Transis. Mõned aastat tagasi jõudis nendega lõpuks neljanda kohani, kui sealt töö otsa sai. Ja hiljem on ta siis tulnud hooaja lõpus päästma Kuressaaret, Kalevit, Tennast, Tartu Tammekat. Marko, sina oled pärnakas. Kas Kalašnikovsil on see kvaliteet, et aidata nüüd Vaprusega teha midagi suuremat? Jah, et võibolla Vaprus liiga varade palkas, et kui ta võibolla siis on sellise kogemusega, et siin OE lõpus aidata klubisid Premium liigasse püsima jääda, et aga no Kalašnikovsil saab olema selles mõttes ikkagi päris hea väljakutse, et kuna ta on ise ka välja öelnud, et tal on 12 mängijat ja see kaks väravahti ja 12 normaalsed mängijat, siis noh, see juba on selline ohumärk enne ja ütleme, et natukene seda käekäiku ka jälgides, kuidas ta on eelnevaid klubisid siin ütleme, treeninud või milline filosoofia tal on, siis pigem selline päris huvitav saab olema, et koormusid on tõstetud klubis või Vapruses, et see nagu selles mõttes näitab, et Vaprus tahab teist sammu teha või järgmist käiku ja treener on toodud ka sellisena, kes nagu iga punktiest nagu võitleb, et võibolla kui nüüd natukene pikemalt tagasi võtta, siis eelmised treenerid on pigem olnud ka sellised, kes nagu tahavad nende noortega ja arendada neid noori mängijad, siis Kalašnikov on sellise eesmärgiga, et punkte tuua ja Vaprus püsima jääda. No, Marek, seni on Vaprus väga palju toetunud just pärnakatele oma enda mängijatele ja no, me oleme näinud, et eelmisel aastal see tõi neile Premium Liigas 10. koha, suvises ülemineku kaks neist täiendus ei tehtudki. Nüüd on toodud omale Paidest mängijaid, tulevikust, ikkagi mängijaid, kes on Premium Liigas kogenud. Kas Vaprus on nüüd oma vigadest õppinud, arvestades, mida nad üleminekun turul tegitid? Jah, et kui siin videos mainiti ka selline, et Kase Kauber, eks ju, neid nimesid me teame ju Eesti meistriliigas kõik, et neil on palju, palju mänge all ja kindlasti nad tugevdanud võistkond, aga nagu Marko mainis, et see ikkagi see pingipikkus ikkagi saab nagu määravaks ja mõned vigastused on seal ka kuulu järgi olemas juba, nii et meeskond ei kannata nagu sellised ära kukkumisi ja aga noh, Kalašnikovsi tõesti siin vaadates seda, kui ta nüüd meeskondi päästab, et ta on selline huvitav kuju selle joone taga, seal oma tööpositsioonil ja ta kindlasti on selline väga energiline, ta annab tõesti võibolla sellist midagi ekstra juurde, aga no ütleme niimoodi, et tõesti huvitav, et kas ta nüüd saab OE lõpuni Pärnut vedada nagu, et siin vahepeal kas loodame, et Pärnul läheb ikkagi hästi, ma mainin siin ära, et ma olen ka vana pärnakas, nii et ma hoian neile kõvasti pöialt ikkagi, et Pärnu ranna staadionil peab ikkagi jalgpall edasi minema. Mitte nüüd küll ideaalis Viljandi arvelt kahjuks, et Viljandi on ka ikkagi väga kihvt koos, kus jalgpalli loomulikult mängida, aga ma arvan, et Pärnul saab olema keeruline sel OE. No, Pärnu tõesti sai ju selles mõttes liigasse oma koha tänu sellele, et Viljandi tulevik loobus kõrgliigas mängimisest, muidu Vaprus jäi kümnendaks. Ja kui me tegelikult vaatame, kuidas Vaprus on üldse viimastel hooaegadel mänginud, siis nad ongi kõrgliigas jäänud viimaseks, siis kas allal langenud või siis tänu kellegi teise nii-öelda ebaõnnele jäänud püsima. No, Marko, kas Vaprus see aasta suudab teistmoodi midagi teha ja jääda püsima? Noh, kui vaadata koosseisu, mis ideaalis nagu võiks seal olla, et tegelikult igas liinis on ka selline kaks mängijat, et kui võtta ründeliinis Kauber ja Juunis, siis keskväljal Kask Sinilaid, Kase Villota keskaitses, et just kui nagu tegelikult ja sinna ümber siis noored Krutokoolov veel eelmine aasta juba mängis, noh, ütleme, et selline küsimärk on vainu, et kui hästi tema nüüd hakkama saab, et päris palju kogemust on ta ikkagi kogunud, aga jah, et ma arvan, et see, ütleme, et Pärnus on olnud ikkagi, et see OE algus või see esimene pool on selles mõttes käima saadud, aga teine poolek pigem nüüd vajub ära, et kas Kalašnikov suudab nagu seda OE hoida ja teistpidi on ikkagi see suvine üleminek, mida Pärnu ei ole kunagi teinud nagu selle Premium Liiga hooaja jooksul, et ma arvan, et need on need küsimärgid. No, saame näha, kuidas hakkab minema Pärnu Vaprusel. Eelmine hooaeg läks üpris ootamatult kehvasti Tartu Tammekal. Mida on nad teinud talve jooksul, seda natuke vaatame siit.
möödunud hooaeg oli tartlastele suur pettumus, ent ilmselt ka piisav äratuskell. Hooaja ettevalmistusperioodil näitas Tammeka uue peatreeneri Miguel Santose juhendamisel hoopis teistsugust minekut ning leidis mullu puudunud enesekindluse. Kuigi parimad pojad on liikunud pealinna, siis asemele tulnud meeste jaoks pole Premium liiga võõras koht. Tammeka on aastate jooksul suutnud korduvalt tõestada, et nende noortetööst virgub asiseid Premium liiga tasemel mängijaid. Küll aga seisab tartlastele ees mitu suurt proovikivi. Kuidas panna sahisema vastaste värava võrgud? Talvisel ülemineku perioodil lahkus klubist üle 40% nende möödunud võistlusaasta väravatest. Lisaks tuleb kõige selle kõrval kokku keevitada ka mullu sõelapõhjaks tulistatud kaitseliin. No, Tartu Tammeka on olnud viimastel aastatel selline liiga keskmik. Nüüd eelmine aasta läks nendel ikka täiesti rappa. 9. lõpuks jäid ja ülemineku mängudega mängisid ära, võitsid Kalevit jäid püsima. No, hiljem selgus, et võib-olla poleks pidanud mängima ka, et oleks niisama ka jäänud püsima. Aga Tammekat on süüdistatud mingitel hetkede jalgpalliringkas sellises nagu ambitsioonituses, et nad küll jutu poolest justkui nagu tahaksid olla seal väga kõrgel, aga siis nagu käike ei järgne. Nüüd me vaatame Tartu Tammeka koosseisu. Seal on kaks aktiivset Eesti koondislast, Taio Teniste, seal on nüüd ka Sander Puri uue liituena. Kas see on mingisugune selline samm, et Tartu nüüd ikkagi tahab tulla ja olla uuesti suures mängus? No kindlasti... Taio puhul ja Sandri puhul kindlasti tegu ikkagi väga võimekate mängijatega siiski ja aga noh, see ainult kahest meest ei piisa kahjuks, et see, ma tõesti mäletan ka see 3-4 aasta taguseid ambitsioone, kus taheti tegelikult juba medalinõudlejad olla, aga nüüd eelmine aasta oli tõesti väga latijad läbi ja see, et nagu ülemineku mängidel päris osaleti, see oli ikka ma arvan, et kõige suurem üllatus eelmisel OL üldse. Et see oli nagu kehvasti tehtud, aga nüüd ütleme niimoodi, et jah, need meeste liikumised ära sealt nüüd, ütleme nende pommitajad siis, kes väravad lõid siin Florasse, et see on muidugi alati nagu probleemne, aga samas, noh, said väga kaks ja minu arvates väga head meest juurde Juhkami ja Purineol, kes tegelikult nagu võibolla annabki sellist rahu üks siis kaitsesse, teine võibolla siis poolkaitsesse, mida on igal meeskonnal vaja ja ütleme Taio Teniste ja noh, seal kindlasti mõned mehed veel, kes on Eesti mõistsega väga head jalgpallurid, nii et ma eeldan, et Tammeka nüüd ikka teeb väikse comebacki sel ajal. No Marko, tõesti Tammeka ongi ju talve jooksul kaotanud Kevin Aalo kaitseliinist, Ristan Koskor eest, Mihkel Järviste keskväljalt ja Marko Lipu ka kaitses. No asemel ongi tulnud samad Puri, Kerdo Juhkam, Tanel Lang, kaks meest otse Viljandist. Kas sulle tundub, on Tartu Tammeka nii-öelda koosseisu mõttes pannud juurde või annud kuskil tagasi? No, ühesõnaga, nad selles mõttes on ikkagi stabiliseerunud, et need, mis ära läksid, need kohad said asendatud, aga ma arvan, et siin selle, ütleme, et see esimese küsimusele võibolla lisaks, et kas nüüd on nagu uus tulemine või uuesti nagu kõrgemale tõusmine, siis pigem ma arvan, et näitab ära mitte Sander Puri tulemine, vaid ka uus treenerite staffi ja uus peatreener, et ma arvan, et need, kes ära läksid, võibolla olid kauaks jäänud sinna ja tahavad uus tingamist saada, siis pigem see, et see uus staff on tulnud, uus peatreener ja need kohad on suudetud asendada, ma arvan, et see annab nagu sellise uue tõuke nagu nendele mängijatele, kes seal on, kes on lisandunud, plus siis nendele noortele. No, uus peatreener Miguel Santos, portugallane, varem ei ole peatreeneri tööd meeste võistkondadega teinud, aga Portugalist saanud rikkalikku kogemust. No, Tammeka eelmisel aastal oli ikka väga ebastabiilne, kui me kasvõi vaatame neid numbreid, kui palju kehvemalt mängiti näiteks kaitsefaasis. No, see on ikkagi väga drastiline muutus. Kas ja mida peab nüüd Tammeka tegema, et see asi paika saada? See on hea küsimus, et siin OEL-sed, et kuna neil ei ole ka halli momentil Tartus, eks nüüd käis Viljandis seal treenimas ja siis noh, see siseinfo ütleb ju niimoodi, et nad said kõik selle töö ära tehtud ja treener ise oli ka rahul, aga kõik räägivad ainult justkui nagu sellisest meeskonna valantsist ja ründemängust, et kuidas ikka palliga mängida, et nüüd see vastus ongi sulle, et kas nüüd kaitse peab või ei pea, seda ma ei oska öelda, aga veelkord, et ikkagi need täiendused, mis tulid,
ma arvan, et need ikkagi peaksid seda kaitsefaasi nagu rahustama ja no siin eelmisel aastal oli Taio Tõniste ka ikkagi vahelduva eduga siin vigastatud ja ma arvan, see jättis ikka suure augu Tammeka kaitsesse, nii et kui seal mehed on terved ja nende uute täiendustega, ma arvan, asi peaks tunduvalt parem olema. No eelmisel aastal tegi väga suure sammu edasi FC Kuressaare, kes on siin aastaid olnud tuntud selline ülemineku mängude kuningana, et kipuvad nad ikka aasta lõpus neid mängima ja kipuvad neid võitma ja oma kohta säilitama. Eelmisel aastal saadi jube varakult puhkama, sellepärast, et lõpetati 7. kohaga. Vaatame siin väikest videot Kuressaarest. FC Kuressaare on meeskond, kelle jaoks oli aasta 2021 suur õnnestumine. Varasem ülemineku mängude kuningas sai endalegi üllatuseks varakult puhkama ning see tähendab, et klubi juubeliaastaks on saadud pikalt valmistuda. Ukrainlasest peatreener Roman Kosuhovski on enda kõrvale toonud abitreeneriks Igor Morozovi, kes on talle tuttav Eesti noortekoondise tüüri juurest. Juba mullu moodustasid Kuressaare selgroo U21 koondislased. Samas suunas on vaadatud ka talvel meeskonda täiendades. Kas väljalangemise oht on nüüdseks täielikult unustusse vajunud ning saarlased kinnitavad end tabeli keskmikuna? Kas ründajad suudavad tänavu lüüa rohkem väravaid kui kaitse tugitala Märten Pajunurm? Konkurents on tihega võistkonna sees. Hoolimata koosseisu vangerdustest, on meeskonnavaim viikingite leeris jätkuvalt kõrge. No võt, sellised siis Kuressaare väikesed talvised tegemised. No Marko, Kuressaare on aastaid olnud sedasi, et peatreener on ja siis ta valdavalt peab üksinda seda asja vedama, üksinda neid asju tegema. Siin Kosovski on eelmistel aastatel kasutanud sellised kogenumaid mängeid omal abilistena, no eelmisel aastal näiteks Karl Mööli ja Sander Lahte. Aga nüüd, kus sul on igapäevaselt treening töös abitreener Igor Morozovi näol, kui palju lihtsamaks see treeneri tööd teeb? No ja endal on ka see kogemus olemas, et on ka päris palju treenerina nagu üksinda võistkonda juhendatud ja no, selles mõttes igal juhul Kosakovskile Igor Morozov annab nagu teise pilgu juurde, et kes tunneb ju Eesti jalgpalli, on mänginud seal enne ja annab ka teisi mõtteid ja suundi, et muidu sa lähed nagu selles mõttes nagu sellist ühte teed, mida sa arvad ja mis on omast arust nagu ka õige, aga ütleme, et see teine suuna andmine, läbi mõtestamine, võib-olla omavahel vaidlemine, no, ma arvan, et see on see, et see õige koha leidmine, et see ma arvan igal juhul Kosokovskile ja selle treenerite tuuole nagu annab seda juurde, et Kuressaare selle väikse sammu nüüd teeb edasi. No Marek, Kuressaare on sellise kooslusega, et nendel on väga palju noorte koondislasi, väga palju on seal U21 koondislasi, nüüd on talvel toodud veel ka sellest 0-3 vanusest Tristan Toomas Teeveli ja Sander Aleks Liit, no kaks meest näiteks, kes alustasid ettevalmistust Flora särgis, Maites Männilään, Kristjan Lappa. See, et nüüd Lappa eelkõige näiteks on Kuressaares tagasi, arvestades tema eelmise hooaja statistikat, on see nüüd selline alustala, mille peale tegelikult Kuressaare saab oma selle kaitsemängu üles ehitada? No kindlasti, et kogemustel on ja nad arvestas seda, et eelmine aasta nad ikkagi, ütleme siin lõpupoole, kui läks see hooaja poolitamise moment oli, siis tegelikult ju Kuressaare peaaegu oleks sinna kuue parema hulka saanud ja nad reaalselt mängisid väga-väga hästi siin samas Ale Kokka areenal, nii Flora vastu üllatasid siin on ju ja lipuväravad, me mäletame, on ju siin kõik on niimoodi silme ees, et nad tõesti nagu hästi mänginud ja peab treenerit lihtsalt kiitma, et ta need üldse Kuressaare klubi, et ikkagi panustatakse nende noorte meeste peale ja nüüd seda enam, et tuleb veel siin mõned noored peale ja nüüd ma lihtsalt hoian nagu pöialt neile reaalselt, et see on meie järelkasv ja ma loodan, et nad löövad läbi ja Kuressaare siis võib-olla teeb veel parem hooaja kui eelmine aasta, mine tea. No eelmisel aastal Kuressaare kasutas sellist kolmemehelist keskaitseliini ja kaks lüli sellest Ranon Kriisa ja Märten Pajunurm mängisid kõik minutid, mis üldse võimalik olid ainsate väljaku mängijatena ja üldse Premier League mängijatena said kõikides mängudes osaleda. Nüüd Ranon Kriisa võistkonnas ei jätka, Märten Pajunurm on seal alles. Marko, kui
palju see nüüd seda Kuressaare sellist kindlust võib mõjutada, et kui sul oli ikkagi väga selge tuumik, mis oli väga selgelt kokku mänginud ja nüüd on sealt väga oluline lüli kadunud, kas ja kui palju see mõjutab? No jah, et kui sükkane näided uue, et sul no, et mängid ju kahe jalaga ja nüüd on üks jalg nagu läinud, et mine sa tea, et selles mõttes nende üksteise mõistmine ja aru saam kindlasti väljaku peal, kuidas üks käitub ja kes läheb võitlusesse, kes tuleb võibolla toetuseks appi, et see koosus neil eelmine aasta väga hästi toimis, kui nüüd Ranon Kriisat pole, et Aleksander Liit, et seda koha peaks üle võtma, siis ma arvan, et ambitsioonikust seal on edasi, aga just see üksteise mõistmine aru saam, et kui kiiresti see käima läheb, et see on nagu ma arvan üks sükkane võitme küsimus, et ja samas noh, ega kui võistkond on, noh, kui ma vaatan seda võistkonna nagu pilt, et ega nagu palju muutunud ei ole, et noh, tegelikult on isegi nagu võibolla tugevamaks läinud, et see, kui see võistkonna sisu ja vaim on üleval, siis ma arvan, see kokku mängi ja sisse elamine läheb neil kiiremini. No, Marek, eelmisel aastal nägime seda, kuidas Kozuhovski võitis omal ühe sihi ja täitis seal väga hästi ära. Üle eelmisel aastal Kuressaare sai meeletult palju kollaseid kaarte, see oli nendel väga suur probleem, sest nende mängustiil oli selline hästi agressiivne. Eelmisel aastal see mäng jäi agressiivseks, aga neid kollaseid kaarte oli ligi 40 tükki vähem. Kas see, kui me näeme nii kiiret muutust, kas see tähendab, et tegelikult Kozuhovski on nüüd saanud selle võistkonna sedasi enda käärgi toimima, et siit ongi võimalik see tabeli keskmikuks astuda? Ma arvan, et see on lihtsalt tõmmati vähekene seda emotsiooni maha ja võibolla need noored mehed said veidikene nagu targemaks ka, et igas olukorda võibolla ei tasu nii julmat sisse minna ja eks nad said omad vitsad ka seal ju ikkagi sellega, et pead ju lõpuks hakkama mängi vahele jätma ja noh, seda ei saa nagu lõpmõtuseni teha, nii et ma arvan, nad tegid oma sellise, noh, tegid oma järeldused ja noh, kui ma vaatan praegu nagu selle Kuressaare nagu neid treeningmänge on ja minu ametel on see viis mängu, nad on ikkagi kolm võitu saanud, ühe viigi, vist ühe kaatse, et nad on nagu väga hästi alustanud seda ettevalmistuse perioodil ka, see loob nagu pinnase, et see sama olukord, see sama tase võiks nagu jätkuda, et muidugi alati esimest mängudest loeb väga palju, kõik tahaksid need punktid kohe kirja saada, seda me veel ei tea, kuidas see läheb, aga kõik, noh, tähtede seis on päris hea, ütleme nii. No üks meeskond, kellega Kuressaarel eelmisel aastal oli palju madistamast ja kellega läheb ilmselt ka tänavu kõvaks andmiseks on Narva Trans. Vaatame videot Narva Transist. Aastaid edukalt medalikohtade nimel heidelnud Narva Transist on saanud tubli tabeli keskmik. Kuigi Transist hõngub rahuliku meelt, siis mälestused pole tuhmunud ning ambitsioon elab piirilinnas edasi. Võistkonna tuumik on säilinud ning selle teatava stabiilsuse pinnalt loodetakse edu ehitada. Aleksander Sakarljuka on Transi dirigent. Milline on aga orkester ja meeste kokkumäng? See sõltub paljugi maestrole ette antud partituurist. Narva publik ootab kahtlemata nii kärtsu kui mürtsu. Taas on vahetatud peatreenerit ja Pukki on saanud nimekas välistreener. Teada on uue lootsi tasakaalukas meel. Kas lõpuks leiti pikalt otsitud inimene, kelle sümfoonia kaigub üle kogu Eestimaa? Narva Trans soovib end kahtlemata kehtestada tõsise tegijana. No nii, sellest hooajast siis Narva Transi juhendamas Aleksei Jeremenko seenior mees, kes on Venema juurtega, aga Soome passiga ja kes on profimängijateks kasvatanud oma kolm poega ja väga heal tasemel profimängijateks. Kas see, et Jeremenko on meil siin tõesti treenerina töötanud Soome kõrgliigas, Läti kõrgliigas, Kasastanis, Armeenias, kas see näitab Marek meile, et saabus ikkagi tõesti erakordselt hea klassiga juhendaja? No kindlasti, et referentsid on ju päris head ja kui juba videos ka mainit, on see rahuliku meelega ja võibolla sellis, no kindlasti väga head kogemusteks. Ma eeldan, et ta võiks ikkagi Narvas päris hästi nagu sobida ja selgelt on näha, et ühe sellise mehe on ta endaga kaasa vähemalt võtnud või ta saab aru, et kus kohast on vaja asja üles ehitada, on, kes arvab, et ka saab meeskonna liidriks, on välismängija Dedečko, eks ju.
et üks palju kogemusi keskaitses ja sinna noh, alati tähtis koht nagu meeskonnas ja ma arvan, et see oli nagu võibolla esimene samm, aga noh, Narva on ka alati olnud selline veidikene võibolla keeruline meeskond, et seal on päris palju treenerite vahetusi ja kunagi ei tea, et kuidas need tuuled puude võivad, nii et tema puhul võiks ka siis loota, et ta saab vähemalt hea algus, et antakse võimalust meeskond mängima panna. No Marko, me teame, et jalgpallis rünnakuga võidetakse mänge ja kaitsega tiitleid ja kui sa tahad sellest sammu edasi teha, siis kaitse on väga oluline pidama saada. See sama Tedesco, kes on mänginud Ukraina koondises, kes on mänginud väga palju Ukraina noorte koondises, kes on mänginud Venema kõrgliigas, kes on tulnud Kasastani meistriks. No see CV on Eesti premiumliiga jaoks ikkagi nagu väga muljetavaldav samamoodi. Tartu Tammekas toodi Kevin Aaloe, kes on ka Floraga mitmekordne Eesti meister. Kas need sammud annavad sellist kindlust, et Trans võiks nüüd uuesti ikkagi jääda stabiilsemalt sinna tabeli keskosasse ja miks mitte amustada ka natuke kõrgemale? No see stabiilsus ongi Narvaga on nagu igaaastane selline küsimärk, et see üks osa sellest on nagu lahendatud, et muud on olnud kogu aeg ka sellel probleem sellel mängijate valikul ja komplekteerimisel, mis jääb kogu aeg viimasele minutile, siis sellel aastal ikkagi enamus on jäänud nagu alles, et on toodud siin mõned täiendused, kus ütsid kes kaitsesse, ääre kaitsesse, et need sellised pidepunktid, et sul on kooslus olemas ja nüüd sellised nõrgemad kohad täiendatud on Narvale juba pluss, et see teine küsimärk on see treener igaaastane vahetus, et korraks võiks nagu seda stabiilsust ja rahu neile anda, et isegi kui nad võibolla ei saa siis ütleme neid eesmärke täidetud, noh, medalit on nii raske saada, aga ütleme, et võiksid sinna lähedale juba hakata minema siis ja Jeremenko sinna kauemaks nagu ikkagi jääb, siis ma arvan, et sellest võib hea kooslus ja koostu tulla. No, Narva Transi selline võtmemängija on olnud Aleksandr Sakarljuka, nägime ka videos, kuidas ta on selleks dirigendiks seal ristitud eelmise loo ajal 16 resultatiivsuspunkti, 10 väravat, 6 värava söötu. Kas Sakarljuka on see kuju, kes võiks seda Transiga tänavu vedada? No, kindlasti. Ta on selline huvitav tüüp, hästi agressiivne palliga, hea, kogu aeg tahab palli ehitada meeskonna kaasa, siis seal väga kohusetundlik töötab üle platsi põhimõtteliselt. No, väga, väga, väga hea tüüp ja kindlasti Narva võtmemängija, nii et ei saa temast üle ega ümber. Et, nüüd tuleb lihtsalt loota, et need teised mehed tema ümber ka siis selle emotsiooni ja selle aktiivsuse enda peale nii-öelda üle võtaks ja siis võib kõike juhtuda. Nii et Narva nagu alati ta võib üllatada nii negatiivselt kui positiivselt minu arvats. No, kui Narva Trans on Eesti kõrgliigas mänginud alates hetkest, kui Eesti kõrgliiga on taas ise seisumise järel meil uuesti olnud, siis kolmandat aastat alustab Eesti kõrgliigas Tallinna JK Legion. Debüüt ajal 7. mullu 5. Ambitsioonikalt premiumliiga ukse lahti löönud Legion on kujunenud koduses liigas arvestatavaks jõuks. Ent teekond premiumliiga tiptegijate sekka pole lihtsate killast. Kahe hooaja vahel on olnud muutuseid mitmeid, aga üks tugev sammas on püsinud omal kohal. See on teadmine, et Legioni noortetöö kannab aastast aastasse vilja ning klubist sirgub pidevalt tasemel noormängijaid. Kuidas laev raputustele vastu peab ning millisel kursil ollakse? Seda oskab prognoosida vaid laevakapten Denis Pelot. Kas Legion suudab oma taset hoida ning kellest kujunevad noorenenud võistkonna liidrid? Seda saab olema põnev jälgida. No, Legion on tulnud viimastel aastatel hooga alt üles, teisest liigast hakati tõusma, esiliiga B-st tuldi läbi, esiliigast tuldi läbi, premiumliigas ka, kohe esimese hool jäädi püsima, teise hooajal parandati tulemust. Nüüd tänastes oludes me teame, et Legioni seis on raske. Nad on saanud Eesti jalgpalliliidu distsiplinaarkomisjonilt -4 punkti. Nendel on piirangud üleminekute tegemisel. Klubi seis ei ole nii hea. Kas nüüd see pidev tõusmine saab põntsu ja asutakse samm tagasi? Jah, et selles mõttes on nagu, et see iga aastane nagu alates seal teises liigasse tulemine on annud neile
jõudu ja enesekindlust juurde ja kuni lõpuni välja, et nüüd see sein on nagu selles mõttes ette tund ja mingid piirid või piirangud, et seda nagu viimast sammu astuda ja teha, et selle, see ei tule nagu nii kiiresti ja kindlasti on vaja siin nagu klubi nii struktuurselt võibolla kui ka nagu teha siis ütleme selline hajurünnak, et kuidas seda järgmist sammu teha ja võtta nagu natukene rahulikumalt, need ei saa nii kiiresti tulema, et ma tulen näen ja võidan, aga jah, et see -4 ja sealt alustada, kindlasti see on suur hoop, ma arvan, see on suur väljakutse ja tegelikult suur väljakutse nendele noormängijatele, kes seda vastutust peavad võtma hakkama ja seda teistpidi jällegi võttes ikkagi ka ühtepidi pluss, et need mängijad saavad selle võimaluse ennast tõestada, nii et ma arvan, et raske saab neil olema, aga tundub, et nad sealt isegi ronivad välja nagu sellest olukorrast. No Marek, Leegioni põhiraskus saab olema sel aastal selgelt oma noortel, aga see Leegioni noorte töö on olnud tegelikult Eesti jalgpallis selline teada tuntud väga heal tasemel asi. Eelmisel aastal võitsid oma U19 võistkonnaga, aga sama vanuste siis eliitliiga, meistriliiga, tulid selle championiks, väga suur osa nendest mängijatest hakkab sel aastal raskust kandma. Juba ka eelmisel aastal nad sai neid võimalusi. Kas see tegelikult see kvaliteet, mis et Leegion noorte süsteemist tuleb, on ta piisav, et võibolla tegelikult ei peagi väga palju muretsema, et Leegion saab preemiumiliigas ikkagi hakkama? No hakkama saamisel ja hakkama saamisel vahe. Et ma arvan, et neil ikkagi saab raske olema, et ikkagi 19 aastat poiste peale panna põhiraskus. Ma ei näe, et see kuidagi võiks nagu väga, väga hästi lõpeda, et midagi ei ole teha. Et ikkagi üleminek noorte klassist meeste klassi on väga, väga suur ja sellises vanuses tegelikult ka päris palju jalgpallurid nii-öelda, kes otsustavad, et nad ei saa hakkama ja lõpetavad ära. Ma ei ütle nüüd, et nendega peaks midagi nüüd juhtuma, aga see sein võib ikka väga brutaalselt ette tulla, et seal peab ikkagi nagu treeneri tiim, noh, play-off eesotsas peab ikka väga täpselt oma taktikat paika panema, et kuida siin, noh, ütleme see noor meeskond hakkab ikkagi siin Flora ja Levadia vastu kuidagi kujutama ette, et nad suudavad mängida. Siin nad saavad ainult kaitsest mängude minu hinnalgule, et siin ilusest jalgpallist, nii nagu ütleme seal noorte liigas mängida ja palli hoida või ma ei tea, seal teisi üle mängida, see on nagu kilomeetrite kaugusel see variant, nii et nad peavad ikka väga kokku võtma ennast. Ma ei ütle, et see on võimatu, aga läbi hooaja mängida nagu adekvaatselt, no ei ole võimalik, et siin peavad, no võivad tulla väga päris suured tagasilöögid, kahjuks pean nii ütlema. No selleks, et mänge võita on vaja lüüa väravaid ja väravate löömise osas on väga palju küsimärke Leegioni kohal, sellepärast, et eelmisel aastal palju väravaid lõi Nikita Andreev, kes juba suvel lõpetas karjääri, siis asemele tuli Dusan Bakic, Montenegro ründaja, kes oli laenul, tema ka Leegionis jätkamas ei ole ja ei ole jätkamas ka Aleksandr Šapovalov, kes tegelikult noore mehena tegi ja lõi päris korralikult 11 väravat, aga tema on nüüd siirdunud Florasse. Kust kohast need Leegioni väravad peaksid tulema, Marko? Raske küsimus, et kui teaks, siis muidugi annaks nõu, aga noh, ikkagi see, noh, esiteks see võistkonna kooslus, et nad peavad saama sinna mängu, ütleme, premium liiga siis sellesse mängutemposse kiiremini sisse. Ja noh, väravad ega seal, noh, Kirill Nesterov, kui seal on, et temale võib ju panusid panna ja miks mitte sealt siis ka mõni noor nagu, kes võiks nagu esile tuua, et see võimalus just kui nagu on neile hea ja kandikul ette toodud, et olge head ja näidake, aga teistpidi ongi just see, et need lüüa saamised võivad olla suured ja need noored võivad mingil hetkel nagu ikkagi, noh, siin on vaja ikkagi päris sükkest head psühholoogi tööd ka kõrvale, et kuidas neid innustada ja kuidas nendega edasi minna, et kunagi oli selles seisus ka Pärnu Vaprus enne ja kui me ikkagi praegu tagasi kerime seda aega, siis ju Vaprus on ju tund järjest kümnetate kohtadega, et see aasta nad enam noortega ei mängi, mängivad tuubliest noored, et ja nüüd on panus tehtud siis nendele vanematele ja kes on sisse toodud enne, et siis noh, Leegion on ikkagi mingi sammu teeb tagasi, kes väravaid hakkab lööma, loodame, et keegi lööma hakkab, et eks me näeme seda. Üks klubi, kus on olnud väga palju muudatusi, aga väheke positiivsemaid muudatusi, on Nõmme Kalju. Vaatame siit klippi Nõmme Kalju tegemistest. K18
Kalju on jätnud hüvasti tankiarmeega ning pardal on uued väepealikud. Värske spordidirektori Argo Arbeiteri efekt on tuntav juba enne hooaja algust. Portugalist saabunud peatreener Edi Cardoso on toonud uue hingamise ning laienenud on ka treenerite tiim, kellest saavad aga meeskonna liidrid väljakul ning kes võtab enda kanda väravate löömise. Kalju ambitsioonid jahivad meistritiitlit. On see ebaõnnestunud hooaja järel liiga suur õun, mida ladvast krabada. Lahing antakse mullusele esikolmikule kindlasti. Pantrite sõjahüüd on kahtlemata midagi, mis inspireeriks Hiiu lahingumehed võimsate triumfedeni. No Nõmme Kalju on selles mõttes 2 aastat jäänud järjepanu medalita. Nüüd sel talvel on tehtud päris suur restart meeskonnas. On sealt läinud selline peatreener, väga mitmed võtmemängijad. Kas selline restart, Marek, oli ta vältimatu selles olukorras, kus Kalju ambitsioonid on ikkagi kulla peal? No kindlasti ja arvestades seda eelmise hooaja algust, mis oli ka Kalju jaoks kahjuks selline probleemne jalgpalli väliselt küll, aga eks ta jättis nagu sellise jälje ja noh, see oli loogiline, et mingid muutusi tuleb teha ja muidugi Argo Arbeiteri näol on ikkagi tegu ikka väga, esiteks oli ta ju pikalt Soomes treener, ikkagi tipptreener ja nüüd ta võttis spordidirektori koha, et see on, ma arvan, päris suur asi ja vastavalt tema käe järgi on siis seda kujundatud ka juba meeskonda ja peatreener, portugaalane, Argole endale meeldib väga Hispaania stiilis mängimine, nii et see läheb umbes samasse tüüpi ja nagu kuulda on, siis ikkagi tahetakse palliga nagu kõik meeskonnad rohkem mängida ja rünnakut üles ehitada, nii et seda me hakkame nägema tõenäoliselt. No Marko, see Sergei Frantsevi mängustiil oli üpris sirgjoonel üsna otsekohene. Nüüd on Cardoso, kes on olnud väga mitmes Portugali klubis, Portugali kõrgliiga klubis abitreener, ta on olnud Apoelis abitreener, väga korralikus seltskonnas oma tööd varem saanud teha. Nüüd on ta Kaljus ja tal on ka abilised uued, Kaido Koppel, senine Tammeka ju peatreener, kes küll eelmise hooaja keskelt jäi tööta ja Alger Tšumadil ka. Kas see kõik näitab, et me hakkame nägema täiesti teistsugust Kaljut? No see annab eeldused igal juhul sellepärast, et Edi Cardoso, et ikkagi nagu läbi lõhki tippi jalgpallist ju, ütleme, et isegi siin Euroopa mõistes on ju läbi käinud ja seda kogemust peaks olema päris palju ja ütleme, et selle Kalju, ütleme, et kuidagi nad pidid ju selle järgmise sammu tegema ja just ütleme, et siis see treeneri koha pealt, et Frantsev nagu oli ja nüüd siis ütleme, et see koolkondade vahetus, et Argo Arbeiter toodi ja tuuakse klubisse nagu teine nägemus, kuidas seda jalgpalli, noh, mitte nüüd veel võimalik mängida, aga ka erinevad lähenemised. Et selle koha pealt Kalju kindlasti on teinud nagu hea sammu, et klubis iseselt nagu saab, ma arvan, neid otsuseid rohkem teha spordidirektor, kui seal mõned juhtivad positsioonid, kes on positsioonil, kes ütleme spordidirektori näol on nagu selle jalgpalli sees rohkem olnud ja tunnetab neid asju, et ma arvan, et see on niisugune põhiline nagu muutus plus siis jah, et Kaido Koppel juurde tuleb, kellel on samamoodi premium liiga kogemust, nii et ma arvan, et see samm, mida Kalju on teinud, see ikkagi näitab päris tõsist nagu ütleme, et seda medali kolmikule lähenemale minemist. No Kaljus on viimastel aastatel ja üldse läbi ajal olnud väga palju välismaalasi, viimastel aastatel võib-olla kõikide välismaalastega pole need üleminekud ka õnnestanud. Sel talvel on väga palju keskendunud Eesti mängijatele, noh, siin Trevor Elchi, Germas Lein, aga ka noorematele sellistele tegijatele, kellel on veel kõik ees, noh, Henri Järvelaid, Nikita Komissarov, Artur Charnin. Kas see näitab, et Kalju nüüd saabki aru, et edu saavutamiseks on vaja pikemat perspektiivi, pikemat plaani ja ei ole enam niisugune, et üks hooaeg teen ühtemoodi ja teine hooaeg teistmoodi? No see on täiesti filosoofia muutumine praegu, eks ju, ja see on ka loogiline, et ja me, noh, Flora on ju enda pealt näidanud, et mis moodi see asi võib nagu käia ja päris pikka ajaliselt, okei, eelmine aasta meistriks ei tuldud, aga oldi sellel ikkagi väga lähedal ainult oma meestega või noh, eestlastega siis nii-öelda ja nüüd tegelikult tahab omamoodi siis Kalju seda jäljendada ja need täiendused, mida me näeme, on siiski, no, Eesti meister siiski Elchi tuli nüüd täiendavaks seal parem kaitsepositsioonil üldjuhul, võiku asakut kaitset mängida ja Järvelaid samamoodi, eks ju,
vana Florakas, nüüd tuli Songdalis tagasi Norrast, eks ju, ja siin noored poisid tõesti, komissaar on Viljandist ja kõik on sellised tuleviku mehed, nii et näha on, et mõeldakse pikema perspektiiviga. No Nõmme Kalju üks pikem perspektiiv näeb ka seda, et Tiiu staadion saaks samale uue ilme. Eelmise loo ajal nad ei saanud seal mängida, tegelikult see siis lõpuks tähendas seda, et Nõmme Kalju kodumängudest võttis ikka nagu erakordselt vähe punkte. Nad said hooaja peale kokku 18 punkti, kodumängudest see 40% nende kõikidest punktidest. No seda on ikka vähe ja no, on aru saada, et Kalju tahaks ikka Iule ruttu tagasi saada. No igal juhul sellepärast, et neil on ju, ütleme, et selline fännibaas ja identiteet on ju loodud ja kodumängul, kus sul oma fännid tulevad ja sa tunned seal koduselt, et see on see koht, kus sa saad nagu tuge juurde ja rahvas igal juhul nagu innustab, et ja paneb ka teistpidi nagu ütleme, et tööle, kui sa nagu võibolla jalgpalli sees, siis ei suuda nende ülesannetega veel väljakul toime tulla, et see kohe vahetu nagu publiku nagu emotsioon või et see, ma arvan, et tuleb nagu igal juhul Kaljule kasuks, ja et kui nad Iule tagasi saaksid. Marek, kas kõik need muutused, mis Kalju on talvel teinud, tähendab seda, et Kalju on nüüd uuesti medalmängus sees? No kindlasti, ma arvan, Kalju on sellise kvaliteet, isegi eelmine aasta tegelikult, ütleme, kui me vaatame seda võistkonda ja mängijaid, need olid väga kõrged, hea tasemel mängijad siiski, ja, aga lihtsalt teinekord juhtub jalgpallis nii, et sul võivad nii head mängijad olla kui tahas, aga lihtsalt me või tiimi moraal on kuhugi kadunud ja treener ka ei suuda seda üles leida, mängijad ei suuda seda üles leida, kapten kuidagi ka võibolla ei vea välja, nii et ja nii ta läheb alla mäge, nagu läheb kraavis asi ja eelmine aasta Kalju läks see kraavi, aga seekord vaadates nagu meeskonda ja seda muutusi, mis on toimunud, ma arvan, et sel aastal mängivad nad kindlasti paremini ja mängivad kindlasti medalite pärast. No medali peale tahab kahtlemata mängida ka Paide linnameeskond, kes Tunamullu võitis hõbemedaleid eelmisel aastal leppis pronksiga. Kuidas nendel läheb sel aastal, vaatame siit väikest videot. Aitäh, Slava Sohovaiko ja tere tulemast tagasi klubijalgpalli Karel Voolaid. Mullu hõbeda pronksi vastu vahetanud Paide ambitsioonid on ajas vaid kasvanud. Kas oma kandi mehel õnnestub Järvama esindusvõistkond viia triumfini, milleni seni pole veel küünditud? Valdav osa võtmemängijaid on alles püsinud ning Paide on säilitanud enda näo. Kuid lahkunud on liiga suurim väravakütt. Kes astub Henri Anieri saabastesse? Mida oodata kohalikelt noortelt? Kuidas avaldub Aafrika talent? Kõige selle krooniks juhendab kaitseliinist vägesid Eesti läbi aegade üks paremaid jalgpallureid Ragnar Klavan. Kas maailma tippu näinud Klavan suudab Paidega ka Eesti vallutada? Paide on meeskond, mida tasub jälgida. No võt, sellised kaadrid siis meil Paide linnameeskonnast. Treeneri vahetus, see on alati asi, mis toob meeskonda väga palju uut energiat. Marko, kui erinevad treenerid oma käekirjalt on Karel Voolaid ja Vjatšeslav Sahovaiko? No üks suur erinevus on kindlasti selline emotsioon, et Sohovaikol oli selline vahetu emotsioon ja panna oma energia kogu aeg sinna nii treeningprotsessi kui mängu sisse, siis ma ei ütleks, et Karel nagu oleks vähem siis emotsionaalsem. Et aga pigem Kareli puhul me saame rääkida nagu väga palju sellest kogemusest ja sellest treeneri võibolla vaistust rohkem, et ta on ikkagi nii palju töötanud, see, ütleme, et ka jalgpallitreeneri välistel kohtadel, et jalgpalliliidus siin koolitaja olnud ja kogu selle protsessiga kaasas on, palju toob tale kindlasti ka kasuks see, et ta A-koondist on juhendanud kogemuse puhul. Muidugi väike küsimärk on, et Premium liigat ta vist on väikse sutsu ainult teinud, et just see nädalast nädalasse mängimine ja see, et aga jah, et Sohovaikol pigem just selline, noh, tema kogemus tuli selle mängude pealt, mis ta on välismaal mänginud kõik see ja sinna juurde õpitud treeneri taust, et ma arvan, et see vahetus pigem nagu võiks tulla kasulikum, sellepärast, et see emotsionaalsus tuleb nüüd muuta nagu
pigem nagu selliseks tasakaalukaks ja minna nagu sihikindlalt nagu medali suunas või võidu suunas siis. No Paide saab nüüd kasutada alates hooaja algusest Ragnar Klavanit, meest, kes veel aasta aega tagasi mängis Itaalia kõrgligas ja suvel Paidega liitus. No kui suur selline tugitala Marek tema saab olema Paide mängu jaoks, eriti kui seal kaitseliinis no, on kasutatud kui väga noori mehi Kristjan Pelti näiteks, et kui sul mängib ikkagi maailmas sisuliselt kõike näinud mees seal kõrval, et kui oluline see Klavani roll olema saab? No Klavan selgelt Eesti kõige parem platsi mängija jalgpallis, et ei ole üldse siin küsimärke meie kvaliteedis, aga loomulikult no, tema peale ütleme niimoodi, et ma pigem... Kui ma ise oleksin treener, siis ma näeksin teda pigem selline asja kontrolli ja loidmine. Ma väga ei ehitaks seda mängu tema peale. Tema trump on, peaks olema ikkagi see, et teised mängima panna, täita seal kapteri rolli. Ma ei tea, kas ta kapten nüüd on või ei ole. No vahet no, ei ole. Ta on ikkagi nagu platsi peal igal juhul kapten, kui eeskuju. Et ma arvan, et kindlasti on ta väga suur pluss. Eelmine aeg oli tal muidugi siin korona ja vigastused ja noh, tegelikult ei olnud see kõik, ei läinud väga hästi, aga kui ta on tippformis ja kui ta on ise motiveeritud mängima, siis ta on selgelt ju üks Eesti parimaid keskaitsjaid Eesti liigas, ei ole üldse küsimustki, aga noh, kuna vanus on piisavalt, siis mis ei tean, sa pead olema motiveeritud ja sa pead olema terve, siis ta on kindlasti Paidele annab väga palju juurde erinevaid nüentse ja käike, nii et väga tähtis mees loomulikult. No Paide jaoks suur küsimus on see, kuidas asendada Henri Janieri väravad, et eelmisel hooajal 26 tavamust, mis oli siis 39% kõikidest Paide väravatest üldse, nüüd seda meest seal ees ei ole, aga on tegelikult toodud Kaimar Saag, on klubis Kristoffer Piht, Teibis on olemas, Rovi Saarma toodi, et kas see punt, kes seal alles on, kas nad kamba peale suudavad selle asendada või kuidas see käima peaks? No jah, et ütleme, et hea võistkond, kes mängib medalitele, kes tahab tiidlit saada, et peaksid need väravad ikkagi nagu ära jagama oma võistkonna sees, et ma arvan, et see ei saa olema suur nagu löök Paidele, sellepärast, et Saak toodigi, ütleme, et siis seda kohta nüüd võibolla siis nagu kogemuse põhjal nagu asendama, aga ma arvan, et Kristoffer Piht on selline, kes hoiab Saagil ka nagu sükkest ora nagu tagumikusein, et kui sa nüüd siin ikkagi nagu väravaid lööma hakkas, ma tulen ise ja löönen ja noh, ma arvan, et Teibis on eelmine aastatel ei läinud kõige paremini, kui ta üleelmine aasta tuli, siis ta ikkagi väga hästi tuli selle poole hooaja pealt sisse, et ma arvan, et kui ta nüüd uuesti saab ennast käima, siis Paidel on nagu sügavust ründeliinis päris palju. No Marek, kuidas sulle muidu tervikuna see Paide just sügavus tundub, et talvel on kõvasti end siin täiendatud, oleme siin osa nimesid maininud, aga noh, näiteks Mööl saadi ju tagasi, kes hooaja teises pooles ei olnud, aga esimesel poolel oli väga oluline, Herol on liitunud ja päris mitu Kambia meesti, aga ka Prantsusmaa keskpool. Just, et nende no, välismaalaste koha pealt ei oska nagu väga öelda, aga no, Paide on nagu selline tiim, kes on neid välismaalise väga edukad siia Eesti liigasse toonud ja on mehed mängima pannud, et ma eeldan, et voolaid oskab samamoodi siis teha, nagu Zaho Vaiko tegi, et sai need poisid ilusti mängima ja Mööl muidugi oma kogemusega kindlasti annab palju juurde ja seal ütleme olemasolevad poisid, et on karastunud, ma ütleksin veel, et Zaho Vaiko tegi oma perioodil ikkagi töö väga hästi ära, teine koht, eelmine aasta kolmas koht, et see ei ole tegelikult halb, et kuigi me mõtleme nüüd, et toimus treeneri vahetus, et minu arust tegi absoluutselt kõik väga kohuselt tundlikult ja hästi ära, nii et aga ma arvan, et Paidel läheb no, vaatad sama hästi, aga Henri ja Anieri asendamine on väga suur küsimärk minu jaoks. No saame näha, kuidas siis Paidel hooaja lõikes minema hakkab. Jäänud on veel kahe klubi jutud. Vaatame siit Mullust hõbedaklubi FC Florat ja videot nende kohta. Jürgen Henn ja FC Flora kogesid eelmisel hooajal Eestis seni nägematud euroedu. Järjepanu vallutati uusi tippe ja seati tulevikuks kõrgem standard. Eesti jalgpallile toodi järgmiseks aastaks tagasi 4. eurokoht, ent edu välistandril tähendas kaotust kodus. Alles hooaja viimase vooru otsustada jäetud meistritiitel tuli loovutada enda vihaseimale rivaalile FC Levadiale. Kas 2021. aasta Flora oli Premium League ajaloos tugevam võistkond, mis jäänud ilma tiitlita? Viimased aastad on näidanud, et Flora naljalt kaks hooaega järjest kuldmedalita ei jää. Ent kahe hooaja vahel on nende ridadest lahkunud mitmed võtmemängijad.
kas asendused on väärilised ning alles jäänute kogemused piisavad, et Flora suudaks taas tõestada, et nende valitud tee õigustab end. Kuidas saab seni õlitatult toiminud masinavärk hakkama käiguvahetusega? Levadia soovib end kahtlemata juba üsna koduseks saanud A. Le Coq Arena valitsejana kehtestada. Motivatsiooni peaks jaguma ka koondise legendidel. On ju Hendrik Ojamaa ja Sergei Zenjov mängijad, kelle auhinnakapist puudub Eesti meistrikuld. No nii, selline video siis Florast meil. Siin videos kõlas ka selline teemapüstitus Instati statistika kohaselt. Flora võis olla eelmise loo ajal üldse kõige parem võistkond, üldse vähemalt mingisugune väikesugune protsendipunkt seal leiti. Ja tegelikult kui me vaatame neid numbreid ka, mis nad eelmise loo ajal näitasid, siis kas Flora oli parim meeskond võibolla üldse kõrgliiga ajalus, kes on jäänud ilma tiitlite? Jah, tõesti, et arvestades, et Flora alustas ju eelmist hooaega ikkagi niimoodi, et neil jäi päris palju mänge alguses mängimata, nad pidid hooaja jooksul neid ikkagi nagu järgi mängima, et see on päris suur nagu pingutus ja arvestades, et Levadia läks nagu päris jõudsalt seal võitudega edasi siis, ja siis suve tulid vahele ka need euromängud, siis neil oli päris kõva pähkel tegelikult pureda, et kuidas nendele mängudele nagu vastu minna, et pink oli neil loomulikult väga hea ja pikk ja nad tulid nendest ikka väga-väga auga välja, nii et ma ütleksin niimoodi, et Flora tõesti nagu vaadates, kuidas ta neid lõpus siis need alagruppi mänge mängis ja võrdsega praktiliselt nende suurte ja tugevate tiimidega, et tõesti, et meeskond, kes siis oli kõige aegade parim, aga meistriks ei tulnud. No, Flora kaatas talvel mitu väga olulist põhitegejat, Rauno Sappinen, Märten Kuusk, Matvei Igonen. Kui suur lööks see Flora jaoks on, kas või mõeldes sellele superkarikale, mida reedel nägime? Jah, et kui võtta, siis ma arvan, see mentaliteet, mis Floras on, et oma mängijatele panustada või Eesti mängijatele tähendab siis panustada ja sealt see on ju loogiline protsess, ütleme jalgpallis, et on mängijad, kes mingitel hetkedel on vaja edasi müüa, teha järgmine samm, siis ma arvan, et Igoneni minek ja keskaitses Kuusk, et ma arvan, et see ei tekita nagu mingisugust suurt probleemi, sellepärast, et asendused ikkagi on olemas nii väravasse kui siis keskaitsesse, nii Pürg, Seppik kui Luka on sellest reedeses superkarika mängus ikkagi ennast nagu tõestanud ja ma arvan, ja keskpool kaitsed täpselt samamoodi, et nende võistkond enamus jaolt on ikkagi nagu sarnane, aga pigem tundub superkarika raames siis, mis see mäng näitas, et selli et Floral ikkagi oli natukene seda pallivaldamist momente, kõike sellised natukene nagu loovam kui Levadia, aga ei suudetud selle liile täppi panna ja nüüd täpselt ongi see küsimus, et kes see võtab need Sappineni siis Sappineni koorma oma kanda, et need väravaid lüüa nagu. No, Marek, tõesti, kui eelmisel hooajal Floraga liitusid Hendrik Ojamaa, Sergei Zenjov, siis tänavused täiendused ongi ettepoole Šapovalov, Tristan Koskor, keskväljale Mihkel Järviste, kaitsesse Marko Lipp, ei ole sellise päris profiiliga, et kas nad suudavad kohe sellesse meeskonda sulanduda ja hakata nagu raskust kandma või võtab see aega? See on alati nagu suur küsimärk, et ja kui Flora peale vaadata, et siis kaitses, ma arvan, neil asi korras, nagu sa ütlesid, poolkaitses samamoodi, superkarikas Vasiljev isegi ei tulnud välja, eks ju, et seal on nagu mitu sammu edasi minna veel nii-öelda rünnaku ehitamise faasis, aga tõesti, et kas Koskor ja Šapovalov ja Lepik siis samamoodi suudavad nagu seda koormat kanda, ma ei ole nii väga kindel, et Lepik sai ennast reedel päris korralikult nagu näidata, oli päris agressiivne, mulle isenesest ta meeldis, füüsiliselt mängib niimoodi, aga ei ole päris võibolla sellise ninaga veel, kui Sappinen oli. Nii et tal kõvasti juurde panna ja loodame siis lähemalt näha. Koskorit natuke lõpus nägime, aga Šapovalovit tahaks ka siis näha, et mine tea, võibolla avaneb keegi siin. No, mida on ajalugu näidanud, et alates 2014. aastat, kui Levadia viimati enne seda möödunud värsket tiitlit meistriks tuli, siis Flora pole pärast seda jäänud kordagi kahte aastat järjest ilma tiitlita, ehk siis on tuldud kas meistriks, siis on kas on tulnud tagasi löök või mitte, aga siis on kohe uuesti kokku võetud ja uuesti meistriks tuldud. No see statistiline jada ütleks, et see aasta peaks olema veel Flora aasta, aga
kas on või tegelikult me näeme seda, et, et olukorras, kus nad noh, nii pimesi usaldavad oma süsteemi ja loodavad nende oma mängijate peale, kas seal on seda kvaliteeti, et see meistritiitel võtta? No jah, et kui statistika peale minna, siis just kui loogiliselt võiks see nii nagu välja tulla, et noh, ja sa oled veel kaotanud nii napilt nagu siis eelmise aasta meistritiitli, et kuigi oli väga-väga edukas hooaeg. Et just kui võiks nagu selles mõttes see esile uuesti kerkida, et nad ikkagi nagu tiitli peale lähevad, see on selge, et Floral muud eesmärki pole, aga just see, et ka Levadia eelmine aasta tegi ju väga hea hooaja ja noh, selles valguses ma arvan, et tuleb väga kõva duell, aga ma arvan, et Floral on natukene seda sükkest, mitte sükkest puffer ruumi, aga ütleme, et nad ei pea nagu selles mõttes nina verest välja jooksma, et seda tiitel võite, vaid pigem peavad nagu loominguliselt ja selle protsessiga edasi minema, mida nad on teinud ja mängima stabiilselt, mis see on nagu kõige tähtsam, et muidugi me tahaksime, et see aasta Floral oleks euroedu ju hea, aga eelmine aasta näitas ka see, et neil oli palju mänge ja stabiilsus ju see on, mis liigas nagu tiitli toob, ja eelmine aasta liiga tiitel ikkagi pigem läks sinna Kuressaare punktide kaotuse peale, et kui nad seda nüüd see aasta sisse ei lase, siis ma arvan, et noh, kindlasti nad on väga suur tiitli pretendent, aga ma arvan, et ka Levadial on oma käik. Ja seda, millised käigud on Levadial varnast võtta, vaatame nüüd väikesest videost. Pärast pikka ootust on Marko Savic ja Vladimir Vassiljev viinud Eesti ühe tituleerituma klubi taas kõrgustesse. Klubi presidendi Viktor Levada täieliku usalduse pälvinud Savitsi dikteerimisel on saavutatud stabiilsus ja töörahu. Meeskonna kogenud tuumik on säilitatud. Rahvusvahelist kvaliteeti lisavad Artur Pikk ja 4 aasta tagune Premiumliiga parim väravakütt Liliu. Kas kuningas hõivab taas trooni või võtab keegi noorem ja vihasem värava löömise enda kanda? Esmane nälg kustutatud, sammub lõvi uue suutäieni. Kas koduse meistritiitli kaitsmine on selleks piisav katsumus või on aeg küps, et hakata taas hammustama eurovastaseid? No, Levadia oli 6-7 aastat ilma koduse meistritiitlita. Mullu see tiitel võideti ja tänaseks päevaks on Levadia käes kõik 3 tiitlit. Karikas, superkarikas, samumoodi värskelt enda valdusesse hangitud. Kas see olukord, kus sa oled nii-öelda sellisest vahepealsest madalseisust, kus tegelikult ju aastaid sa tahtsid seda kulda saada, aga sa ei saanud seda ja sa oled sellest nüüd välja tulnud. Kas see võtab pingeid alla või tegelikult hoopis paneb pingeid juurde? Kindlasti nagu ta kohustab ja mulle meeldib tegelikult või me Levadia kapteni Brent Lepistu ütelus, et see on tänane hooaeg on justkui eelmisel hooaeg, justkui nagu teine pooleg, et ja tiitlit võita on võimalik, aga seda nagu kaitsta, me teame, kõik on väga-väga keeruline ja mulle tundub vähemalt, et Levadia on väga motiveeritud seda tiitlit teist aastat järjest võtma ja ütleme, see meeskonna komplekteeritus ja treenerid on samad ja kogu see, noh, see staff ja kõik need muutused seal klubis on niivõrd sellises suunas läinud, et ma eeldan, et neil on plaan sama ja ütleme niimoodi, et need OE-eelsed mängud, mis seal Türgis mängiti, tundub, et treener oli väga rahul nendega, saadi muru peal mängida ja mängiti väga tugevate võistkondade vastu, seal oli Ukraina kõrgliiga, Vene kõrgliiga, nii et nad said väga hea kooli ja no, tundub, et neil läheb kõik kõiges suunas. No, Levadial on väga selge oma mängufilosoofia, millest nad lähtuvad, nende rünnakud, kas või mullu Premium liigas olid kõige pikemad, kõige rohkem oli selles sööte, kui liiga keskmine väravaga lõppenud rünnaku pikkus oli 19,3 sekundit, siis Levadia näite oli 45,5 sekundit ja kui keskmine söötud arv oli 5,8, mis eelnesid väravale, siis Levadia puhul 13,8, ehk siis nende see mängustiil on väga selge, palliga valdav, domineeriv. Kas nüüd olukorras, kus nad on meistrid, peavad nad hakkama ka midagi teistmoodi tegema, sest kõik teised ju nüüd tahavad neid meistritena kukutada? Kas nüüd
just teistmoodi, aga ütleme, et see numbrite jada oli nagu päris sükkane, noh, muljet avaldav või võibolla ka segadusse ajav, et nendest nagu ütleme, et saab mingit infot ja samas ka kas sellest nagu kinni võtta, et see palli valdamise minut või ühesõnaga see palli valdamise aeg, mis nad on teinud, noh, see ei näita ka päris seda, et võibolla on seal siis kaitseliinis ka palli nagu rohkem vallatud ja eespool võibolla mitte, aga ma arvan, et kas nüüd midagi muuta, aga ma arvan, et nad kindlasti ei tohi nagu selle peale nagu rõhuda, et selle sama, nüüd ütleme mitte stiiliga, vaid selle, ütleme, et sellise sama nagu aastaga või noh, ütleme nagu teise poolaega, nagu sa mainisid, et mida Lepist ütles, et tuleb nagu see teine tiitel, et nüüd järgmine tiitel, et pigem neil on ikkagi vaja leida see siukene X-faktor veel üles sellest mängust, et võibolla paremini kontrarünnakuid kasutada, paremini jõuda ikkagi nagu ka ründavast faasist kaitsevaasi, sest mäletame eelmist aastat, siis ju olid seal ju ikka suureskooriliselt kaks kaotust kindlasti. Üks siin oli Ale Kokko Reinal päris alguses kohe ju Paidele ju 4-0. Et need on need kohad, et noh, kui ikkagi see stabiilsus maksab päris palju. Et ma arvan, et kui nad suudavad need asjad see aasta nagu paika saada, siis täpselt samamoodi, siis see järgmine käik on tulemas ja noh, võimalus ka tiitel võtta uuesti. No, Marko, sa mainisid seda stabiilsust. Marek, sa oled ise Levadias mänginud. See olukord, mis on tänavu talvel olnud, ehk siis tuumik on kõik alles jäänud, on toodud natukene lisa juurde ja tegelikult klubis valitseb selline töörahu, usaldus ülevalt alla. Kas, noh, selles mõttes see ei ole tavaline olnud Levadiaks, aga see, et see nüüd on olemas, kas see võib ka luua sellise väga hea pinnase, et just pikemajaliselt saavutad edu? Jah, kindlasti ja nagu öelda, tuumik on praktiliselt sama juurde toodi Pikk, Artur Vik, koondislane, Liliu, kes on meil mõned aastat tagasi teada tuntud, kui ma ei eksi, siis Eesti meister Nõmme Kaljus, eks ju, et väga kvaliteetne mängija, ütleme, see reedene superkarika mängis näitas samamoodi, et Levadia isenesest on valmis, aga midagi, nagu Marko natuke ütles siin, et minu ajaks ta ei ole veel täiesti nagu valmis, et seal on palju veel juurde panna. Minu silmis oli Flora parem superkarikas, kuigi penaltidega nad kaotasid kahjuks, jah. Aga lihtsalt Levadia kindlasti on vaja veel juurde panna, kuigi üldmulje oli suhteliselt hea. No, kui me vaatame seda, et Robert Kirss mullu nii palju, kui ta mängis 0,92 väravat ühe mängu kohta, väga kõva näita ja nüüd toodi juurde veel. Lisaks Liilju, kelle näitajad eelmisest preemiumiliga perioodist on suhteliselt samasse auku. No, rääkimata siis veel, et need on Sakari Beglarsvili, kes mullu olid siis 50% väravate eest. Kas see, et nüüd sinna komplekti oli veel ka Liiljut vaja, see näitabki, et Levadia suund on ikkagi Euroopa? Jah, kindlasti selle mõttega ja teispidi ka, et Kirsil ikkagi ka konkurentsi sinna ette pakkuda, et kui Kirs tegi väga hea hooaja, siis noh, järgmine samm on samamoodi vaja ka temal teha. Et ja teistpidi, kui eurohooaeg ka käima läheb, et siis oleks neid mängijad ka, aga ütleme, et jah, et Begarashvili seal keskväljal veel, noh, pigem mulle tundub, et võibolla see Vasjuki nüüd ära mineke, nii et see võib natukene nagu segada seda, et seda loovust veel sinna ründemängu nagu sisse tuua, et kas Begarashvili nagu tervet hooaega suudab üksi seda nagu Levadiat nagu juhtida, et see on võibolla üks sükkene küsimärk. No, võttes kogu see tänane vestluse kokku, siis kas Premium liigas on algamas Levadia ajastu või kas see aasta saab olema samamoodi sellise kahe obuse võidujooks või tulevad sinna teised ka juurde, mis te arvate? No, mine tea. Et selge on see, et Levadia ja Flora on kõige paremini mehitatud. Siin ei ole üldse küsimustki. Aga see ei tähenda, et näiteks Paidel või Kaljul ei ole oma võimalusi. Et kui saada ikkagi väga hea hooaja algus ja hea start ja kui on näiteks poole hooaja läheb väga hästi ja saad veel vahepeal mõned täiendused juurde, siis mine tea, et keegi võib ju siin suurtest eksida täpselt samamoodi. Nii et iga hooaeg on uus ja tuleb ikkagi 100% endast anna igas mängus. Nii et Levadial Floral ei ole siin midagi niisama kätte antud. Marko, mis sa arvad, milliseks tabeli teise poole heitlused kujunevad, kas,
kas me näeme seda, et suudetakse samamoodi tippudele vastu panna eelmisel aastal ju 25% veerandil juhtudel mängudes, kus tabeli esimene nelik mängis tabeli tagumise nelikuga, tabeli tagumine nelik sai need punktid kätte. Kas see on päris suur number, et kas see võiks tänavu samamoodi minna, et meid ootab selline mõnus ühtlane liiga või sa näed kuskil ka mingisuguseid kääre või kuidas sul tundub? No tahaks loota, et ikkagi, et liiga on arenend ja need tagumised võistkonnad samamoodi, et ja selle jaoks ma arvan, et ongi teinud ju muutused ju nii Tammeka kui ka Pärnu, et küsimärk muidugi on Leegion, noh, Kuressaare enni, et on oma rida jätkanud ja säilitanud, et ma arvan, et see tagumine ots saab selles mõttes jällegi, mitte jällegi, aga saab põnevam olema, kui ütleme eelmised aastad, et pigem ikkagi on eelmised aastad on see, et noh, enam vähem sa juba tead, et kes võib platseeruda 9. ja 10. kohale, et siis see aasta pigem on see ikkagi ette arvamatu, et aga kas nüüd ütleme ülemisele otsale nagu nii palju järgi jõutakse veel, kui eelmine aasta seda tehti, et see, selle koha pealt praegu ma jään vastuse võlgu. No seda, milliseks see Premium liiga OE kujuneb, saame hakata jälgima juba 1. märtsist, kui pall just nimelt Levadia ja Tallinna Kalevi vahel Sportland Arenal mängu pannakse ja mängud siis vältavad novembri keskpaigani, nii et kui MM ühel hetkel peale tuleb, siis selleks ajaks on hooaeg lõppenud. Plaanis siis 36 vooru ja loodetavasti saame väga kifti jalgpalliaasta, aga mis jalgpalliaastas veel seda vürtsi juurde lisab, on mõistagi karikavõistlused ja meil on vaja ju teada saada, kes lõpuks karikas jõuab võite kohale, ehk siis lunastab omale pääsme eurosarja kolmanda klubina siis Levadia ja Flora järel, nii et nüüd anname sõna edasi Aivar Pohlakule ja kahele jalgpallurile, ehk siis Alex Mattias Tamm Nõmme Kaljust ja Andrei Frolov Paide linnameeskonnast on tulnud siis aitama Aivar Pohlakul seda karikavõistluste loosimist läbi viia, et selgitada siis just nimelt see, kelle saab vastaseks Paide, kelle saab vastaseks Kalju, sest nemad on kõige suuremad eurokoha nautlijad ja jahtijad, nii et vaatame nüüd karikaloosi ja siis jätkame veel juttudega. Anda blokkeerib ja Pavel Marin ja on võrgus! Lööb Nõmme Kalju 2-1 ette ja Marin ei tähista. Ja kui liinits lööb ta käed jälle ära, vabanda midagi, sa viid meid praegu edasi. Siitä tuleb veel sõõrd väravette! 3-0! Pegelashvili nüüd minemas. Enselt Pegelashvili, kas siit tuleb kolmas? Oi, kui peenelt teeb Zakaria Pegelashvili siit kolmanda värava. Ja puhtakse, milline sööt. Lõpuks on see seal tees ja Kerstel Lõppe lööbki sealt selle vära. Tavapäraselt on meie hooaja avaürituse viimaseks rubriigiks Evald Tipneri karikavõistluste 1/4 finaalide loos. Ja see on üks selle avaürituse põnevamaid osasid, kes mängib kellega, millised võimalused kellelgi tekivad. Ja nagu ikka, veerand finaalides on 8 võistkonda. Mulune karikavõitja Tallinna FC Levadia, kes siis eurosarjas mängimise tõttu sai otse 1/16 finaali, kus ta võitis Raplamaa jalgpallikooli 5-0 ning 8. finaalis Tallinna Kalevi 3-0. Teine veerand finalist on FC Flora, kes samuti alustas 1/16 finaalist, võites FC Flora U19 võistkonna 14-0 ja saades loobumis võidu Paide linnameeskonna kolmanda võistkonna käest.
Paide linnameeskonna esindusvõistkond on meil täna karikavõistluste veerandfinaalis samuti olemas. Ka nemad alustasid 1/16 finaalidest, kus nad võitsid FC Tallinna 4-1 ning 8. Finaalis alistasid FC Flora U21 võistkonna 14-0. Ja Nõmme Kalju on siis võistkond, kes üritab samamoodi siit kaudu teed leida õnnele. Nemad said 64. Finaalist loositahtel otse edasi, 32. Finaalis võitsid FC Mulgit 32-0. 16. Finaalis oli vastaseks FC Zappos, väikese karika võitja, keda alistati 9-1 ning 8. Finaalis võeti revanš mullu kevadise veerandfinaali kaotusest jalgpalliklubilt Viljandi tulevik seisuga 3-1. Tallinna jalgpalliklubi Legion läks samuti 64. Finaalist otse edasi, 32. Finaalist võedeti FC Sokernetti 21-0, 16. Finaalist Läänema jalgpalliklubi 8-2 ning 8. Finaalis saadi FC Elva käest loobumisvõit. Narva Trans ootab samamoodi siit iseenda võimalust. 64. Finaalis said nad loobumisvõidu rahvaliiga võistkonnalt Here for Bear. 32. Finaalis alistasid maakonnarivaali FC Allianz 5-0. 16. Finaalis sai teist korda mänguta edasi. Loobujaks oli sel korral FC Eston Villa ja 8. Finaalis võitsid Tartu jalgpalliklubi Velkot 3-0. Viimase premiumliiga võistkonnana on veerand finaalis Tartu Tammeka, kes sai samuti 64. Finaalist mänguta edasi. 32. Finaalis võideti Saku Sporting 9-0, 16. Finaalis FC Kuressaare 3-1 ning 8. Finaalis kohalikust konkurendist Tartu Kalevi jalgpalliakadeemiast saadi jagu 3-0. Ning ainsa võistkonnana madalamatest liigadest muuses küllaltki ebatavaline veerand finaalide kohta, sest et enamasti pääseb sinna rohkem võistkondi väljapool premium liigat, on Tabasalu jalgpalliklubi, kes 64. Finaalist sai täpselt samamoodi otse edasi. 32. Finaalis võitis Maarjamäe Vigrit 11-1, 16. Finaalis 1-0 Pärnu jalgpalliklubi ja 8. Finaalis sai Lõuna-Eesti klubilt FC Vastseliinalt loobumisvõidusta mängu lükatiga erinevatel põhjustel mitu korda edasi. Ja tavapärane on ka see, et veerandfinaalide loosimisel osalevad siis nende võistkondade esindajad, kelle jaoks see loos on eriti oluline. Tere tulemast, Andre Flof, Paide linnameeskonnast ja Aleks Mattias Tamm, Nõmme Kalju ründaja. Teid kahte ühendab selline fakt, et mõlemad tegite oma debüüdi meistriliigas, premiumliigas 17-aastaselt, aga vahe on selles, et sinul, Andre, juhtus see juba 17 hooaega tagasi, et samal ajal kui Aleks Mattias tegi 17-aastaselt debüüdi, see oli 4 aastat tagasi. Nüüd olete siin ühe laua taga määramas karikavõistluste edasist kulgu. Mõlema jaoks on see väga oluline loos, oluline võistlus selleks, et kas siis kindlustada või tagada pääse konverents liiga esimesse eelringi. Kuidas te sellest loosist klubi sees olete rääkinud? Kas te olete rääkinud mängijatega ja mida te siin ootate? Teie jaoks on olukord natuke lihtsam, eks ole? Et teile sobib kõik välja arvatud see, kui Kalju võidab karika? Tõepoolest jah, et võibolla sellest loosist nii palju arutanud ei ole, et kõik teavad, mis laual on. Et meie jaoks kindlasti esmatähtis on saada eurokoht ja meie jaoks on väga hea, et me oleme see aasta selles karikavõistluses ise sees, et saame sise siin kaarte segada. Ja teine aspekt kindlasti on see, et mis me oleme rääkinud ja mis me soovime, et kuna Paide on ambitsioonikas ja ikkagi karikaid ei ole peakohale veel tõstnud, siis see on meie kindel soov, et sellel aastal siis meie jaoks esimene võimalus midagi võita. Aleks Mattias, teil on üks eesmärk ainult, teid rahuldab ainult karikavõit, aga sinna on veel mitu mängu minna. Millised variante praegu enne veerandfinaalide loosi, millised on need nii-öelda teie jaoks sobivad variandid või mitte sobivad variandid või kuidas sina või klubi sellest mõtleb sellest loosist, mis praegu tuleb? No kõik teavad siis piltikud, on meil eesootamas 3 finaali. Ja vaadates, kuidas meil eelmine aeg läks Viljandi tulevikuga, siis väga keeruline on ühte võistkonda valida, sest hooaja alguses ma usun, et kõik need võistkonnad on valmis üllatama.
aga kui rääkida finaalist, siis ma arvan nii publikule kui ka mängijatele oleks kõige magusam, kui me saaksime Paidega finaalis mängida. Oleks see vast lubu. Tuled kaasa? Tulen. Nii, aga alustame siis loosiga ja loosiprotseduur on siis selline, et ma usun, et sul ei ole midagi selle vastu, kui kogenum kolleeg alustab ja võtab esimese koduvõistkonna, seerel noorem kolleeg võtab teise koduvõistkonna ja niimoodi läheme kordamööda edasi. Kõigepealt 4 koduvõistkonda ja seejärel 4 vastast. Ja pöidlad pihku ja kindlamad asendid sisse, sellepärast, et karikavõistluste loos toob alati tavaliselt kaasa üllatusi. Nii, Andre, palun. Jalgpalliklubi Narva Trans. Esimene koduvõistkond karikavõistluste 1/4 finaalides on jalgpalliklubi Narva Trans. Nii, ja teine koduvõistkond. Nõmme Kalju FC. No nii, Aleks Mattias näitas üles kindlat kätt. Leidis 7 munahulgast enda oma. Kolmas koduvõistkond. Andre Frolov valib. Tallinna FC Flora. Kolmas koduvõistkond on Tallinna FC Flora. Andrele ei õnnestunud Aleks Mattiasse saavutus korrata, ise ennast välja võtta. Ja Aleks Mattias, sa võtad nüüd viimase koduvõistkonna. Tallinn jalgpalliklubi Legion. No nii, 4 koduvõistkonda on meil olemas ja nüüd läheb alles põnevaks, sellepärast, et nagu loogika ütleb, siis noh, kuidas seda nüüd öelda, et midagi tummist on siin veel kausis alles, nii et Andre, sinu kindlad kätt midagi küpsab. Klubi nõuab nüüd. Narva Transi vastane tuleb Andre Frolovi valikul, kes sõidab Narva. Tartu jalgpalliklubi Tammeka. Narva sõidab Tartu Tammeka ja Trans on sinuga pigem rahul, ma ütleks, Andre. Ja nüüd jõuame eriti põneva olukorra juurde, kus Aleks Mattias Tamm hakkab loosima vastast Nõmme Kalju FC-le ja variandid on FC Ilevaadia, Paide linnameeskond ja Tabasalu jalgpalliklubi. Jalgpalliklubi Tabasalu. Ja Aleks Mattias, sa lähed klubisse tagasi, siis võetakse vastu rõõmu hõisetega. Sa võtsid välja kõigepealt Nõmme Kalju ja siis Nõmme Kalju vastaseks Tabasalu jalgpalliklubi. Ja Andre, sa pead nüüd esimesel katsel, sus ei õnnestunud, sa pead korraldama nüüd Aleks Mattiase vägitegu. Sa valid vastase Florale ja variandid on Paide ja Levadia. Tallinna FC Levadia. Andre Frolov sai enda jaoks ülesandega hakkama eelmise aasta karikafinalistid Flora ja Levadia, kes alles üleeile õhtu madistasid superkarikafinaalis, lähevad juba ülejärgmisel nädalal omavahel vastamisi karikavõiste veerandfinaalis. Ja Aleks Mattias, palun, tee tõmba formaalne joon alla sellele karikavõistluste veerandfinaalide loosile. Paide linna meeskond. Ja viimane paar on Tallinna jalgpalliklubi Legion, Paide linna meeskond. Loosi tulemused teie ees karikavõiste veerandfinaalides 8. ja 9. märtsil kohtuvad Narva Trans, Tartu Tammeka, Nõmme Kalju, jalgpalliklubi Tabasalu, möödunud aastase Eeval Tipneri karikafinaali kordusmängus Tallinna FC Flora ja Tallinna FC Ilevaadia ning Tallinna jalgpalliklubi Legion ja Paide linnameeskond. Aitäh abilistele
ja edu karikavõistel ja hooajaks. Aitäh. Meie aga läheme siit või teie õigupoolest lähete siit edasi juba stuudiosse, kus siis eksperdid arutavad karikavõistluste veerandfinaalide loosi tulemustele. Aitäh! Oma treeneri oskused proovile. Moodusta võistkond Soccernetis ja mängi Premium League Fantasy. No nii, Ragnar Klavanilt hea soovitus saadud. Kindlasti soovitame kõikidel jalgpallisõpradel Soccernetis omale fantasy meeskond moodustada ja mängida kaasa, näidata, kui head virtuaaltreeneri oskused teil siis on ja kahtlemata see hooaja jälgimisele lisab põnevust juurde. Aga karikaloos, milline lõpuks siis draama võib isegi öelda ja selle draama korraldasid heas mõttes siis mängijad ise omale. Ehk siis Karika Loos viis meil vastamisi Narva Transi ja Tartu Tammeka, Nõmme Kalju ja Tabasalu, Flora ja Levadia ja Leegioni ja Paide. No, kuna me jälgime kõige rohkem seda, mis toimub siis ütleme Kalju ja Paide jaoks, siis ütleme nii, et Aleks Matjas Tamm ja Andrei Frolov võivad omme trenni minna ikkagi päris rahul olevate nägudega. Jah, kindlasti see oli väga siuke tore pealtvaatamine. Soovitan kõigile seda vaadata, siis kuidas peab õnneliku käega asju ajama ja mune siis nii-öelda korvist välja võtma ja enda kasuks. Et see on ründaja puhul väga tähtis kus juures, nii et Aleks Matjas Tamm sai väga hästi hakkama. No Marko, kas Kalju puhul võib öelda, et nad selle loosi suurimad võitjad, sest nende jaoks on oluline, noh, kui Paide saab ju Euroopasse ka siis, kui Flora või Levadia võidab tiitli, siis Nõmme Kalju vajab igal juhul, et nemad peavad karika võitma ja praegu loosite siis Paide kaks nii-öelda päästjat loosite oma vahel kokku, ise saadi esiliiga B-vastane. Väga, väga palju vist ikkagi peab Tamme kiitma selle loosi eest. Absoluutselt ja tegelikult kui võtta neid kõike siukest nagu nelja paari, siis noh, pigem Kalju Tabasalu nagu tundub olevat nagu noh, ikkagi tahaks öelda vormistamise küsimus, aga noh, jalgpallis kunagi ei ole siin midagi ennem selge, kui mäng on läbi, aga Trans Tammeka võrdne paar, Flora Levadia võrdne paar, Legion Paide pigem ka, et kaldub Paide poole, et igati nagu huvitav lõpp saab sellel olema. Ma just mõtlen, et need poolfinaalid, tähendab veerand finaalid täpselt nii, pidi, et ma arvan, Trans Tammeka samamoodi õruvad kätte, et Levadia ja Flora oma vahel mängivad ja miks mitte üllatada siis Kaljut või Paidet pärast. Et ma arvan, et see karikavõistluste see lõpp saab olema selline päris närvesööv, et siin ikkagi tekib, tundub, et neljal võistkonnal kindlasti soov ja tahe niiku nii neil on, aga võimalus ka võita karikas. No Marek, see karika loos näitab meile ka seda, et kui Flora ja Levadia on koos, see tähendab, et finaalis mängib igal juhul võistkond, kellele jaoks on eurosarja pääse laual. Mm-hmm. See annab karik finaali ikka erakordse tähtuse. Jah, kindlasti ja noh, kui me natukene võibolla kontsentreerume rohkem siin Paide ja Kalju peale, siis tegelikult ma ei tahaks nagu maha kanda, aga mine tea, mis moodi see Trans või Tammeka ikkagi siin oma vormi ajastab nagu, et Trans meil on ju ikkagi mõnedast tagasi väga hästi siin ennast näidanud karikavõistlustel, eks ju. Ja Tammeka mine tea, nagu me rääkisime, väga head mängijad on seal, teniste ja puri ja võibolla panevad meeskonna nii tööle, et vaata, et saavad karikas, lähevad väga kaugule ja jõuavad ka finaali, nii et lootus on seal ikkagi kõigil veel, et maha ei tahaks kedagi kanda. No ja lõpuks olukorras, kus meil juba veerand finaal toob järjekordse Tallinna derbi, siis tasub mõistagi karikavõistlusi jälgida alates sellest, kui nad algavad ja lõpuni välja, nii et igatahes saime väga kifti karikaloosi
ja sellega saamegi vaikselt tänasele stuudiole otsa nii-öelda peale teha ja joone alla tõmmata. Aitäh kõigile vaatajatele, kes te meiega olite, saime loodetavasti teile anda natukene infot ja teadmisi ja natukene mõtteid suunata enne seda hooaja algust, et mis meid võiks ees oodata. Aitäh Marko, aitäh Marek, et tulite ja aitasite seda kõike teha. Tänud. Ja ega siin rohkem polegi öelda, hooaeg algab juba 1. märtsil. Kõiki Premium liiga kohtumisi saate vaadata lisaks staadionile ka otse ülekannetest, Soccernet TV-st, jalgpall.ee-st ja ERR-i kanalitest nii samamoodi. Ehk siis pange nüüd omal Soccerneti Coolbet Fantasies oma virtuaalne jalgpallivõistkond kokku ja hakake vaikselt jalgpalli ootama ja siis juba vaatama. Aitäh teile ja head ilusat algavat jalgpallihooaega!